Cette thématique de l'homme et de la nature vivant en harmonie est au cœur de son roman Raboliau, où le braconnier est happé chaque nuit par l'appel de la forêt. Pour ce livre, l'écrivain a lui aussi répondu à cet appel. À quelques 35 km au sud de Châteauneuf-sur-Loire, Brinon-sur-Saudre, c'est la Sologne humide, argileuse, couverte d'étangs et de forêts. Un grand chevreuil dressait sa tête inquiète, démarré d'un bond fou, le feu à ses 4 sabots. La commune est aujourd'hui connue comme le pays de Raboliau. C'est là que Maurice Genevoix est venu, en 1924, s'immerger dans la vie solognote. L'écrivain a arpenté la forêt et s'est inspiré d'un braconnier local surnommé Carré. Il en a fait Raboliau, un braconnier pauvre et attachant, pourvu d'une grande humanité et toujours accompagné de son chien. Allez, mon nickel. Cherche, mon bonhomme. Cherche dedans. Allez, cherche. Eh bien, là, on entend des coups de feu, un voisin qui chasse. Je pense qu'il tire quelques faisans. À chaque fois, c'est l'aventure. Hein. Tantôt, on a un ciel nuageux, tantôt, on a du soleil. Les jours sont tous différents. Le gibier, il n'arrive jamais pareil. Il arrive qu'on va à la chasse, on ne voit rien du tout, mais on est heureux. Je partage ce moment-là avec mon chien. Ce genre de territoire est vraiment typique de la Sologne. Raboliau, là-dedans, il était heureux comme un dieu, lui. Vous voyez, c'est de la bruyère, c'est des pins, c'est un petit peu de tout. Il y a des chênes, tout ce qu'il faut pour cacher le gibier. Allez, cherche. Quand on voit les fouillis de sangliers, là, on voit que ça a été remué. J'ai une coulée qui passe devant, là. C'est vrai que là, je peux voir des animaux d'un moment à l'autre, là. Chevreuil, des sangliers, et il se peut qu'on voit une arbre de sangliers qui passe juste devant, là. Ça, c'est courant, hein. Lors de sa venue ici, Maurice Genevoix, tel un journaliste, observe tout, note les mots de patois dont il truffe ensuite son roman. Si on allait faire un petit tour au bar, on disait, tiens, on va aller se nettoyer un petit peu le gosier. Le gosier ou le guignot, ça, c'était dans les patois, oui. Mais dites donc, c'est pas la Fèze. Ça me sèche le guignot de causer. Tu connaîtrais pas au pays une petite turne où on pourrait boire frais? Le nom de Raboliau vient de la rabolière. Une rabolière, c'est le terrier où la lapine fait ses petits. Raboliau est comme la lapine, obligé de se terrer 3 mois dans la forêt pour échapper au gendarme Bourrel, qui veut l'emprisonner parce qu'il braconne. Si Genevoix est un poète et un défenseur de la nature, son roman ne peut pas être réduit à une ode à cette nature. Raboliau, c'est aussi un hymne à la liberté et à la lutte des gens de peu contre les puissants. Les propriétés de Sologne, c'était des comtes, des barons, des grosses fortunes. Et il faut savoir qu'à l'époque, donc, il n'y avait que ces gros propriétaires qui avaient le droit de chasser. Des petites personnes, un ouvrier qui travaillait dans les bois, il n'avait pas le droit d'avoir un fusil, il n'avait pas le droit de chasse, il n'avait pas le permis. Raboliau, il est obligé d'être braconnier pour manger un peu de gibier, pour se faire un peu d'argent aussi, parce que toutes ces petites personnes qui travaillaient sur les propriétés, ils étaient tellement exploités, ils n'avaient pas d'argent. Il fallait bien qu'ils trouvent un petit peu d'argent, surtout que, comme Raboliau, il avait quand même pas mal d'enfants à la maison. Il y avait des bouches à nourrir. Donc, c'est ce qui l'amenait à aller braconner. Et si quelques hommes, plus riches, accaparent le droit à la chasse avec l'appui des gendarmes en uniforme, est-ce qu'il n'est pas d'autres lois plus anciennes, qu'on chercherait en vain dans les codes, mais que les gars de Sologne connaissent bien, puisqu'ils les sentent vivre en eux dès que le poil leur pousse sous le nez? Dans cette Sologne où la chasse et la forêt sont au cœur de la vie des habitants, le héros de Genevoix est devenu un mythe. Raboliau reste un rebelle, un écologiste avant l'heure, un homme libre, à l'image de Maurice Genevoix et de sa chère Loire.